Roy Bakery alam ke along Angtong Ingti Kathar lamhoi kachedan kehaipon. Delhi a Chief Minister Arvind Kejriwal aphan Gujarat araikom asaikhi atum auto kachethap pen kehangdun. MAC Sorbon Telenga lapen ICDS angbong mei kangnipon. Social media along munthidunde pinpin pen lamthe kipidun ajok Joyram Ronghang pu amonit tam kachelong doiba. Ningkan phli aphrang, ningkan 2017 ahut alamo, Diphu Roy Bakery, isi hur kecho idut akulat. Ningkan phli aphrang Diphu Roy Bakery lapen Angtong Ingti Kathar angbong alam kejut tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council atum le nangpangkre dunve sita court atum ke ahokpet akangsai nangpilo. Lapen ahokpet akangsai kelong ajok ning arongpiklo pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen lamthe chepaklangpon. Halaso ahut Angtong Ingti Kathar Diphu Town Outpost a OC Chiras Ingti arideng ta areng ahuso nanglo. Thana arlo amat Angtong Ingti Kathar aphan cheteng nangma pu-ansi OC Chiras Ingti kipu pu alam ke anta klanglo. Alam keklang ke lapu henlo, halaso ahut Roy Bakery along kejor ahim mate biscuit amokha akithu saide pu ajok Angtong Ingti Kathar atum chesongponlo. Lapen non tribal atum ke kulat bilongle mate license tame pilongle puta kachesong padoponlo. Laso ajok aphi alam hur nangchodutsi Angtong Ingti Kathar aphan lamhoi pabonpondetlo. Lapen malomso apor anke Roy Bakery akulat inghap ta inghap nangcheklo. Aphi inut Rongpi asangho pu amonitsi amen pen Roy Bakery akulat ingpuponthulo. Laso alam kechedanbom vangbomsi Chiti niphai 13 arni ke kachedan jutlo lapen Angtong Ingti Kathar kechokche ave pusi lamhoi ta haiponlo. News Desk Report, Malong News. Roy Bakery atum pen dak him kithu kejor ajoine pen penang bang koi sose arat aphan ke opereng non lo, si pachelang nanglo. Laso ajoine pen kachesong, kachesongdet pen bang ke lam kedokoklo, police a-case dokoklo, jasemet nelimen si dolo. Kachesong kadokave pen lote cherap rap lo sita nelimen abang case dokoklo. Lasi halaso 2018 aningkan masi dak court along kachingsai chenglo. Lasi halaso arni pen chingsai pen jasemet dak Sarthe Ronghi kehai dak atum si laso case otlo, ukil kehai atum. Lapen alanglitum along cherap atum dolang, alangtum aphan tame pini neli ahin lapen atum dak song ahin mate dak kadokave ning keme pen kacherap atum ahin pen alangtum aphan chorolo, labangso case pini abang ke undetlo, haidetlo. Lasi dak neli kipuji pu abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le ingsai thekthe sitame dak court dolang pu abang ke pini sap ining kethe abang ke pini dokoklo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen laso case aphuthak ingsai thekthe pu pu nangkokpo. Athema ahin kithu kejor ke Roy Bakery. Lapen kepho nang ta rat atum sita a-case kepho kachehelat thu nang abang ta ilitum kachesong atum. Kopilo ante lake. Si hala ahim kithu kejorvek atum abang ke phophereng me pusi pu nangkokpo. Pini arni anta bang ahim jorbom lang ke. A-license abang komat a-license pen to non keklembom ne labang tarlip nanglang sita arni ke-ong arni nelitum haladak him namdamlo, haladak a-receipt kelong ke Roy Bakery pusi aso a-receipt kelongbom lang. Lasi non komat a-license, Rongpi a-license pen tong ahim arnubomlo ne, mate amethang a-license pen tong him arnubom ne chinine. Sita halaso a-Roy Bakery atum amatsi pini arni anta latum amatsi non ta ahim abang ke pini ta jorbom lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke lake ingsai thekthedetlo pusi pu nangkokpo. Lapen jasemet a-license ke ingthanpetlo sita him karnu abang ke latum lethotlo tangte lake kangsai nohok lele kangsailo lake. Emahang nang mu phui chotlo lake. Athema dak soni lamthe do. Oh, him kithu abang ke jorlo laso aphuthak, laso aphuthak ta ingsai nangpo lapen anparta beha bepar keklemji license kelong nangji aron ave. Alanglitum ke, keche kebe atum ke lasi, laso aphuthak ta ingsai nangpo lo sita Karbi Anglong Autonomous Council pen bang laso aphuthak abang ke ingsai thekthedetlo, pini arni anta him abang ke latum amatsi pejorbomlo. Sitame ining kethe dam athai dolang, dak itum along court dolang. Si court along abang ke chingsailo, dak ahokpet akangsai vanglo. Pini arni abang ke a-case abang ke jutkoklo. Ilitum kadokave si kehai atenglo pini abang ke. Si ning kacheparong nangji arni si pini nangleroklo. Lapen dak court ahin pen le dak ahokpet akangsai longle pusonte ko-an ning duk alamji dak. Kesung kepho nang ta ilitum, lapen non ako case kachedan nang along kerem nang ta ilitum pusonte ko-an itum ning duk nang. Sitame bang pupu, ilitum India along aron re pen penang an atum aphan kenep kangnang do puvoiphit sitame court along ahokpet akangsai dolang pu ning kethe athai dolang pu chethan than. Lasi pini arni ta angthek lo, dak abangke court aphan ining kethe athai dolang pu ke angthek pini ta chelong ponlo. O, laso aphuthak abangke ningreng mesenlo pusi pu nangkokpo, athema jasemet ke police atum, neli amen lapu dak po Chiraj Ingti, alangli police lo, laso dak in charge lo, dak outpost along. Neliphan penang akoi vanlo he, halaso arni hadak Roy Bakery akulat along dam pensi neli kether kehap dam, keklem kedam pang sangnon ingtonnon pusi neli kether dam lapen anparta halaso arni neli methang amotor ta tovar angbong pesang damsi gari pachingkin het padam un-e, lahai hui ta neliphan akoi vanlo he, lapen police pen kachedan officer aphan asai pachiklem longle lahai akoi ta vanglo he. Seta pini ta ahok pen kangsai longlonglo kente. Neli lahai thangnat klemkle. Halaso arni neli tovar angbongsi motor pasangtang puta vive. Lapen haladak neli kether kehap le vi ta kali. Ahok pen alam chethan damlo pulo tangte, ahim kethu kejor ajoine pen a-license ingthan petlo, akulat abangke chiklo ejon sose abangke ingkir cheklo. Aphi chingpu thu-ak. Lasi chingpu-ak abangke kopi athesi chingpu-aklo. Konat pensi order kelonglo, lapen order long pulo tangte alu nangpeklang tha, la-ansi puchot ke mate. Laso ajoine pen neliphan Chiraj Ingti neliphan kecheng ardeplo, lapen nangchithur ponsi ha outpost ansi neliphan nangpondetlo. Lapen hadak outpost arlo tame neliphan cheteng ma pu anta alangli neliphan apu ta nangpulang mate. Lasi police officer pen neli ta cheteng nangpu ke puno daklo. Arlo abangke seta alangli unit officer pulo tangte laso angdeng an abangke kedam nangji kenang ke ave pusi neli mathapo. Lasi haladak thang kether kehap avepin pen lapen monit atum areng hu sodetlo, ok rengdetlo pu ajoine si haladak kachedan kachesong pulo tangte halaso along abangke police atum ta langrai nangji ma pu alam. Humanity abang do nangji mati. Ahokpet aphansi kachesong apot penang alam abangke ilitum chinidunsi keme, ba ingsaidun pame, phardun pame si keme pu an ke matha thek nangji pu. Seta arvi ar-e alam matha thepin pen, hadak neliphan kalili kalanglang a-case pen dak a-case selamdet abangke lake ningduklo he. Sitame pudam pen alamsi nangle thu lethotpo, dak abangke court dolang. Si pini ahokpet kangsai longlo, neli abangke labang ning samlo. Sitame halaso Roy Bakery aphuthak along abangke him kethu kejor kejorveklo, lapen license kelong nang. Prappo, Gujarat along assembly a-election. Laso ajok non malom Gujarat along Aam Aadmi Party atum ta dode sangse mei padopon bomtanglo. Arvind Kejriwal Delhi along sorkar charisi puthot Punjab along ta sorkar charipon thulo. Lapen nonke Gujarat along ta Aam Aadmi Party asorkar kapavangvekji aphansi Arvind Kejriwal chesikpon tanglo. Laso ajok BJP asorkar atum ta kaphere nangdotanglo. Lasi arnisi aphrang Arvind Kejriwal Gujarat along meipi aphan barlo. Lapen halaso ahut inut auto kevek abang nehem vangsi an nangchon nangji pu atengsi Arvind Kejriwal kroilo. Lapen auto pensi kedam ta damlo. Laso ahutsi tovar ebeng along Gujarat arai komasaikhi atum khangdun cheksi damlongle auto pen kepu Delhi a-CM aphan pulo. Athe nangli ke inut man kedopik abang, lasi mo kopine akesung chetong nangkok te netum rai komasaikhi atumsi nongno dokkokpo pulo. Bonta Arvind Kejriwal abang ke kroikredet ajok tovar along amatsi lam thama dodutlo. Penang an atum ke lake BJP atumsi ketoi lapen Arvind Kejriwal aphan auto pen kepadam longle pusi akoi piponlo. Kevangji arni Gujarat along Aam Aadmi Party atum ko-an jakong chipherang unji neke apor aphan inghong nangkokpo. News Desk Report, Malong News. आज गुजरात की जनता इसलिए दुखी है क्योंकि आपके नेता जनता में नहीं जाते हैं। जनता दुखी है आपके नेताओं को, कहिए थोड़ा प्रोटोकॉल तोड़ के निकले जनता के अंदर। जनता बहुत दुखी है आपके नेताओं से। हमें नहीं चाहिए आपकी सिक्योरिटी, आप ले जाइए अपनी सिक्योरिटी। हमें नहीं चाहिए, जबरदस्ती कर रहे हैं आप। आपने ऐसे कैद करके रखा हुआ है हमें। सर, यहाँ से आपने हमें कैद कर रखा है। सिक्योरिटी के लिए सर, कम्युनिकेट हुआ है स्टेट गवर्नमेंट को। पर मेरे को नहीं चाहिए आपकी सिक्योरिटी। सर, आप जबरदस्ती दे रहे हैं सिक्योरिटी। मुझे नहीं चाहिए आपकी सिक्योरिटी। मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए, मुझे जनता में जाना है। मुझे जनता में जाना है, मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए। आप अपनी सिक्योरिटी अपने मुख्यमंत्री को दीजिए, आप अपनी सिक्योरिटी अपने मंत्रियों को दीजिए। मैं जनता का आदमी हूँ, जनता के बीच में जाऊंगा मैं। आप अपनी सिक्योरिटी अपने पास रखिए, नहीं चाहिए। आपने तो मुझे कैद करके रखा हुआ है, आप मुझे अरेस्ट नहीं कर सकते। ये अरेस्ट है। आप मुझे ऑटो में जाने के लिए, आप मुझे अरेस्ट नहीं कर सकते। मैंने आपको लिख के दे दिया, मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए, आप जबरदस्ती दे रहे हैं मुझे सिक्योरिटी। मैंने अभी आपको चिट्ठी लिख के दे दी कि मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए, आप कह रहे हैं मैं तो दूंगा सिक्योरिटी, तो आप तो मुझे कैद कर रहे हैं। You are arresting me? You cannot arrest me. मुझे जनता के बीच में जाना है। मैं जनता का आदमी हूँ। सर, मेरे को ऐसी सिक्योरिटी नहीं चाहिए। मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए। मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए। मेरे साथ ऊपर वाला है। ऊपर वाले से बड़ी कोई सिक्योरिटी नहीं है। જાડેજા સાહેબ, તમે બેસી જાઓ આમાં, હું એમ કહું છું, અને બે ગાડીઓ આપણી આગળ લઈ લો. સર, એ રીતના ક્યાંય પ્રોબ્લેમ નહીં થાય, અમે બેઠા છીએ ને. નહીં, નહીં, એ તમારી ને અમારી જવાબદારી છે. सारे कैमरा के सामने मैंने बोल दिया कि मुझे आपकी सिक्योरिटी नहीं चाहिए। अब आपके ऊपर कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं है। मुझे कुछ होगा, मैं जिम्मेदार हूँ, मेरा भगवान जिम्मेदार है। आपको क्या तकलीफ है? आप मुझे सिक्योरिटी नहीं दे रहे, आप मुझे अरेस्ट करना चाह रहे हैं। नहीं सर। ये अरेस्टेड। हम सिक्योरिटी आप मेरा ऑटो लेके कैसे खड़े हो सकते हैं? बताइए, मैंने क्या कसूर किया? इतनी देर तक सिक्योरिटी का प्रॉब्लम। आपने इस ऑटो वाले को रोका हुआ, आपने मुझे रोका हुआ है, सवारी को रोका हुआ है, कैसे रोक सकते हैं? सर, क्योंकि आप जेड प्रोटेक्टी है सर। अरे यार, हद हो गई, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी जेड प्रोटेक्टी, तुम रखो अपनी जेड प्रोटेक्टी, तुम रखो अपनी जेड प्रोटेक्टी, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी सिक्योरिटी, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी सिक्योरिटी, ले जाओ तुम्हारी सिक्योरिटी, अपने घर में रखो तुम्हारी से, अपने मुख्यमंत्री को दे देना। हार रहा है इस बार तुम्हारा मुख्यमंत्री, उसे बोलो थोड़ा सा। Chiti niphai 13 arni MAC Sorbon Telenga lapen ICDS atum angbong mei kangni pon. Anerlo porphai 12 ra chitim apor malom pen Deopani MAC constituency keparlo Nambor Bagan Auditorium alongsi labangso ajaimek padopon. Jasemet MAC Sorbon Telenga lapen ICDS atum angbongsi kangsir kangchap amei padoponlo. Lapen kevangjilang arni abangphutin sitame keklem kedam mesenji aphan lapen amethang asai lo pura kaike sai cheklemverji aphan ICDS klembang atum aphan ta MAC ahin pen klardak pen than pachinipon. Hanjanglangso pen Rajiv Sonrongpi report, Malong News. ক'বচোন, ছাৰ। সৰ্বপ্ৰথমে সাংবাদিক বন্ধুসকল, ধন্যবাদ। আজিৰ প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ বিশেষ তেনেকুৱা নহয়। আমাৰ ICDS 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত যিমান ICDS আমাৰ ৱৰ্কাৰ, হেল্পাৰ আছে, সেইসকলৰ আমাৰ যোৱা মাহত আমি এখনি মেনেজিং কমিটি খুলি দিয়া হৈছিলে। আৰু এই মেনেজিং কমিটিসকলক সকলোকে মাতি আজি আৰু ICDS worker, helper সকলোকে আহি ইণ্ট্ৰডাকশ্যন হ'ল। আৰু ইণ্ট্ৰডাকশ্যন হৈ পেলাই তেওঁলোকৰ আমাৰ 24 নং দেওপানী কেনেধৰণে কাম কৰিব লাগে আৰু ICDS চেণ্টাৰবিলাকে কিমান অনুযায়ী আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীকে শিক্ষা প্ৰদান কৰিব লাগে বা তেওঁলোকৰ সমস্যা কি আছে, বিল্ডিং নাই বা কি কি সমস্যা আছে, সেই সমস্যাখিনি আমি আজি বুজ লৈছোঁ। আৰু সেই বুজ লৈ তেওঁলোকৰ লগত ইণ্ট্ৰডাকশ্যন কৰি আজি একেলগে হৈ আমি আলোচনাটো সমাপ্ত কৰিছোঁ। Social media lake othek te ale, othek the te doibat. Facebook along ajahak ason munthi thepinpin pen lamthe kipidun tap karbokdun tap atum dopik. Laso ajok komatne inut banghini atum ke phatek anta jang nangnanglo. Komatne atum ke tam doibat doibat anta cholong nangkoklo. Lasonsi pini ke Malong News kelang arat do-an atum aphan eson atomo than ingtung. Atomo nangthan the aphrang laso alunjir lang-ikdet tha. Laso alun ajoinelo alam ki keklang. Lake lunsepo Chandrakanta Terang ketok alun. Lapen laso alunjir inut khei ajutang kachinghonpik abangpi Risika Milikpi pu atum elong amei along kelun alun. Laso alam arjan Risika Milikpi amethang a Facebook page along thapdetlo. Laso aphi Joyram Ronghang pu inut amonit lamthe mate comment kipidun helo alam hur kecho. Laso alun ke ASDC atum kelun alun. Nanglitum asong alun alun avedetlo ma pusi Joyram Ronghang pu amonit abang lamthe pidunlo. Laso aphi puthot Risika Milikpi abang aron alam thanpon thuplir ajok ke-ongdung arat atum akero sitame pipon. Lunjir ke rat chari asong alam ave, pindeng sumpot ke rat chari alam ave, jutang jubat ke song alam ave. Madu atum ta Karbi alunjir ke lunlong, ASDC punon, Congress punon, BJP punon mate APHLC punon. Lunsepo Chandrakanta Terang alun ta madu ta lunlong pu ahokpet aron alam Joyram Ronghang aphan lamvoi pipon. Lasi chere, Facebook ke-ot chere, munthi thepin pen lamthe pidun taplote nangli ta rat atam cholonglok tahai. News Desk Report, Malong News. Nelitum Howraghat, Havar Amei, jutang asong ahem along nelitum Rong Asar Amei, lapen jutang asong atum, lapen ke hala Charhepi ahamphang, lapen Rasinja asong, labangso amei kedoji pu arnisi nelitum ini, lapu la jutang klembangpi klembangphu atum pen nelitum labangso pini alun kelun. Bonsitame nelitum laso alun kelun neli laso alun lundet pen neli ke post along hala neli caption ketok nanglitum langledet ma neliphan nangkipu. Hala caption along neli kosonsi ketoklo nanglitum porhi pame kake ma cholang pame kake ma nanglitum. Hala neli kosonsi hala dak ketoklo. Nanglitum theklongle ma neliphan nangpudun he. Havar kehat havar amei, klembang phi bangphru atum akehai Sar Lunsepo Chandrakanta Terang alunjir kelun pon amohor pusi neli ketokbo. APHLC a meeting along tang neli kelun ma labangso alun he nanglitum nangphu ave ma lapu-an. Kopilo lahenlo Karbi akhei atum lapu-an set, lapu-an set aphu kavir anti si lapu-an ake apini lo bo kechokche lo bo. Hala caption kechetok nanglitum lang pame kake ma. Plangple neli video nanglang ondari banjong Joyram Ronghang nangli. Neli video nanglang ondari. APHLC meeting along tang neli kelun ma laso alun. Lason kali mati. Lun ke lake majok ta lun me. ASDC amonit le tok ta lun melo. BJP amonit le tok ta lun melo. CPIML amonit le tok ta lun melo. People aphan APHLC atum hala pa-an nanglitum he. Langselet are he. Neli APHLC along dun putong neli laso alun lun longledet po ma. Aru neli APHLC along dun chot tong nanglitum nangtin ma. Neli jok asong along ta neli dun. Jutang asong along ta neli klemdun. Rasinja asong along ta neli klemdun. Ajat along ta kacherapdun neli ke. Rong akam ta klem neli ke. Neli self help group along dunlo pute APHLC amonit putong nangpudun po ma. Jutang along ke lake BJP ajutang ave, APHLC ajutang ave, ASDC ajutang ave, jutang te jutang, Karbi tangte Karbi. Labangsi matha nang anuttin ta. Lun kelun aling tong, nanglitum nangpudun nangpo ma. Nangli le la-an kethek Joyram Ronghang lapu-an kethek pulote nangli pilo. Lunledet ke pachethangthedet ke lahai lun. Lahai lun lun ponbe, lun ponbombe pute non ove kimi atum ke alun si nanglun tap raji. Lahai lun aban alun sitame non pachethang ponthubom nangpo, lun ponbom nangpo. Ne kelunpi ke ne people lo lapu-an set. Nephan upuman mathamak ne kelunpi latum aphan. Lason ke chipudun ve. Nang ne arnivang ta ne ke neli ning jangje duk ani ning siksak det an. Ladak ke jutang along ke lake BJP ajutang vangve, ASDC ajutang vangve, APHLC ajutang vangve, CPIML ajutang vangve, lake lun along ke chipuji akam ave. Kali o lason bang lun kelun along aling lason ekdom nangningjedun tap rere monit atum lasi ne live kedam latum aphan kipu. Komatlo ne chini Joyram Ronghang tho. ASDC alun lo, ASDC alun bo lake nanglitum alun avedet ma pu ke nangpu nangne mati. Lun te lunlo, majok le tok ta lunlo. Ante hala Rubina Kropi atum kelun alun ke kopilo APHLC alun lo ma. Bari Rongpharpi kelun alun ke APHLC alun lo ma. Mate hala do-olo, Lunsepo atum do-an alun ke lake kopilo ke-irpo. Lahai ke chipu nangne. Party pen jutang patheri. Pen party pen dhorom patheri. Jutang along ke do-an a-Karbi si cheto nangpo ilitum. Lapuson aning kelangno atum ke dokoksi Karbi akhei nangkevirlo pu abang chipupe. Nelitum hala dak ke KCS hem alongsi nelitum kelun mati. APHLC meeting along le nelitum kelun kali mati. Ko-ansi kethek ralo nangli Joyram Ronghang he. Nangli nangkeningjedun he. Nanglitum lake le nangpudun noi, jumi selo nimarli atum. Ba junodak nimarli atum nangsi junodak pu nangpudun noi direct ne ning oi ke. Kopilo, nanglitum alun chilun thekthe ma, lake ASDC alun bo pu nangli nangpu odhikar ave ke. Party ke lake ining hanglo, jok aphan tame support po, nangli ta nangli ning hanglo. Nangli ASDC ma nangli ning hangvet noi, neli ta APHLC aphan neli ning hang hangvetpo. Lake ichipu akam ave, lun kelun along ke nangjongdun akam ave. Ante neli pupo, nangli Joyram Ronghang nangli arjuding oide, nohok le dota nangli ne video langvek nangli. Neli ningjepo. Hala, pindeng sumpot along ta APHLC apindeng dolang ma, BJP apindeng dolang ma, ASDC apindeng do ma nangthantha. Laso kamathadet ajoine si nangpiso so to hane churidar pachingthang krailo bo. Arnivang pindeng sumpot pachingthangthedetlo bo. Lason kali. Sob aphan ta mesen nang, party ke lake ining hanglo. Tame kam keklem pon ining khai ta ingthirjir nang. Ining ingthirjirje pulote jong he le nang kam kemeklem sitame nangli Chingthurthe, lapen rat aphan japon sitame tovar abeng ansi nangli sanghamji. Nangning ingthirjir pen kam klempon pulote nangli damthai tovar ta amethang pine chepan-etji. Son kali. Monit aphan kipu lason kali. Ining nangpalokdut, nangpalokdut. Neli kethek-o kali. Bonsitame neli kecharli ingtungduk. Neli kethek-o pen, thekthedet pen kethek chekrongtung te neli ke. Kethekthe si bang aphan kechorjudun kangtung. Lason kali, lason kali nangpakengdun pulote nanglitum dak kelun chokchelang, nanglitum lason kali, nangli se bang lason, nangli ate-ot kevung chokchelang nangpudunnon. Ladak neli ta, nangli nangpudunnon pote o. Bang nangpulo apot chokchelang bon nangpulote neli charli thupon. Non ke nanglitum alun avedetlo ma? APHLC atum alun avedetlo ma? SDC alun atum nanglundun pu. Nangli hala caption ketok longlang he neli pilo ke post ke. Nanglitum lang. Karbi Lo Charli Asong atum Deopani College along kahumri dam. College amonvar kapamesenji aphan, lo charli atomon kapameji aphan, Karbi Lo Charli Asong Arnam Langpi aro atum Deopani College along an kahumri dam ajai me kedengpon. Jasemet Karbi Lo Charli Asong Arnam Langpi aro ameiphu Anilson Teron ahin pen japonsi college athanbang atum pen kachingki kachethan ajai me padopon. Jasemet thanbang akehoi mate principal Boson Rongphar atum pen college ansose kapamesenji aphan kachethan kachimum padopon. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.